Wanji. Anzi magadi na seguru. Tipo magadiwo. Kini bangu kwino zikuru. Anzi nini ndiri right. Ndakakhala ndikuyang'ana tsopanopa makhala machokera kutali lino. Tachokadi kutali. Machokera dziko la Mozambique. Tachokadi ku Mozambique. Nyambano. Ndumendo. Yoba nzukuru. Inibani ndikumenya wamba. Nifuna ndi munthu anachita zinthu zabuku. Tangula yekera kule yoba. Nifuna ndi munthu anyankhala kuchita zinthu zabuzi. Munthu mfukhala ufunguka. Anzi mavuku Mozambique here. Tavuku Mozambique. Nyambando here. Nyambando. Mukwera tumkhale muthandizika. Anzi mawaya kubatsika here. Tazibatsika. Shabwena zikuru. Ona dzina la ndukhala ndikupeza likuchoka pasi penjoli likukhala nguloti talisai mbani. Anzi ndine zitala ndikuona ndikutawa kuti talisai ndiyani. Talisai ndine. Ndiwepa nzukuru. Anzi ndiwe mzukuru. Ndine Ndikakhala ndikuyang'ana tsopanopa nzukuru. Ndikukhala ndikupeza wasokonezeka na utenda iwepa. Anzi ndakagala ndakutalisa wakwala ne uwere mzukuru. Ndakwala ndina uwere. Ukhala nenepa machi iwepa. Anzi wangakasimba chaizvoka. Nihali ngolo sodi. Yang'ana tsopanopa anthu akakhala kuyang'ana iwepa khala kulati iwepa na sida palibe. Anzi vanhu vakakutarisa kuti waone edzi yo pasina edzi. Ndizvo zvangu nditaurira. Wakwatama iwepa. Anzi kuonda waonda zvisinga idzi. Nawe dzimwedzo ndikukhala kulati wakwatama kuti utenda kukhala zvakumaramara palibe. Anzi wauya kuti utenda upere zvakanaka. Ndizvo ndati ndiuye usvika kuno kwese kuno kwandabvira kurefu kuti ndione utenda hwangu utenda upere. Kwenzeneko kwakhala kwatama tamulenje kukhala kukangira kumara. Anzi kwese kwawabva uku zvaidi kupera kwese kwawafamba kwese uku. Ndingasekuziwa komombo wandi taitani ngandachemelewa ana kuti iwe uku wafamba uku na uku. Ndawa apa penango umwepa ndopati ngaona kuti utenda hwawo ungapere. Pamwepa nzukuru. Nkhani kuchitika pamwepa. Zvinthu namboti chinthu chibodzi chikukhala chikulondolana nawepo, zvinthu zvakhala zikulondolana nawepo, zvakhala zvichita zvinthu zvizinji manje. Anzi zvinhu zvikuperana newewe zvakawandisa. Ndizvo ka. Wanthu adiri akukhala kukulodza, bale wako akhala kukulodza pomwe. Anzi vanhu vekusaidhi vakugara vachikulodza futi, hama dzako dzikugara dzichikulodza futi. Ndizvo. Kuimba kana nokulewa. Anzi kuinzwa iri nawe ndikutaura. Ndikubva ndizvo. Pana chizimu cha munthu akufa chikukhala chichibwera pomwe pana iwepo. Anzi pane mzimu womunhu wokufa kugara uchapa uli. Unongana nokulewa. Iye mzimu wacho ndiyani ka munhu akafayo. Nzukuru. Ndifuna tipite pang'ono wamba. Anzi da kuti titi hafu na sekuru. Pano ndikakhala ndikulewa pale ndofuna tumvesese bwino. Ukakhala ulitomvesesa palipo tindisike kwa nkhala uchita. Anzi ukagara usina kunzwisisa kuna kubatsirana kwatinoita. Umva kumfurikana tumvesese pang'ono. Ana dzina lakuti Antonio mbani. Anzi anonzi Antonio ndiyani? Angala rume wako. Antonio akhali mulungu wangu ndobereka naye wana seji. Wana mbodzi wado patuka sala wana 5. Ndobereka naye ni mulungu wangu akashaya gulira pera na. Gololina apa mwezi wachi huyu Chanel. Fevrero mwezi. Anaferesere. Wakashaya mdezemba. Anzi akafa kawa. Akamenya moa maji. Akamwadi do. Akamwa. Akamwa wawa. Shabwino nzukuru. So tsiponopa chizimu chache ndikukhala ndikuchipeza chidaima. Anzi mzimu wake ndikuutarisa ukamira. Ankhala kubwera kugona nawepo pomwe usiku. Anzi amayachirana newe usiku. Ndizvo nebakhana moyo nikamulota basa nkuya ndipita nepa ndikuthamangisa naye pa uyu pamweya iye achitiza na moyo anatoshaya. Tsiponopa dalodwa na mamuna mnango. Na mamuna na mwana mbodzi. Anzi izvo zvino umwe murumeka. Yang'ana tsiponopa nkhala kuyang'ana kuti dzimwedzi dzikusvipisa mamuna wangu mtima dzikuchokera kuponi. Si mamuna wako yopa angakhala kugona lini nawepo, mamuna wako yopa adaferesere akubwera chigona nawepo. Akakhala gona nawepo, gazi liyamba kuchoka. Anzi akagara chirara newewe, panobuda ropa gazi. Ali mulungu wangu. Mamuna wako adaferesere. Akafa yeyo. Chizimu chimwecho chifuna chikonze kuti we alekere kubwerera ngono mwepo. Anzi
anza anovana kuti agadziwe kuti asauye. Alright, ndigadzirei pala kuti iye chisimu chocho chiende chinouya kuna ini ndo lambana naye kale. Mulume uyu waninayo inaye makole 9 la chinove lino atenda bereka naye mwana bodzi pasina wanhu kuya kudzipitira depano ula ino naye mwana aira 3 basi zveso aita kuvala kugeza kuvala mulume wangu kuti ndigale naye pamhasa ate mulume wangu kuti taula ishaindi ndikalola penangu kupandikenda lolako ndikwaninga kwaniso kuti nkazini ngagale naye ndiye zere kumweko kuti penangu ungundifunga ndiwe owa ndiende kaizera kunangu uyu mkazi. Chabwino mzukuru tinkhala tokwarama pang'ono wamba. Anzi tinogara tichitaura avu mzukuru. Umangana ndikula. Anzi kunzere nawe yani kutaura. Ndikubva. Ana dzina ndo yachiteki mani. Ndine vanhu sekuru. Yangana tsokonopa zvintu zvamkhala kupata iwepo palibe chintu chinkhale chikupezeka bwino. Anzi zvinhu zvaunobata hapana chikubatika chinooneka. Chokwadi sekuru. Ungakhala uchiite kokota iwepo. Matemba utakhala kuphatika bwino palibe. Anzi ungagara uchibaya matemba nyango zvikaita sei asi hapana kana chikuoneka chokushanda chacho. Chokwadi sekuru. Si mbumba maudabadwa iwepo pana nkhani za ufiti zanukhala zanukupeza pamwepa. Anzi mumba mawakaberekwa ndikuona mune nhau dzeuroyi. Alright sekuru. Ana dzina kuti Donista mani. Anzi anezitala kuti Donista ndiani? Pana Donista ni mwana wangu oma Dushaya. Refereseri. So pana uyu Ndikula refereseri mwana. Anzi akafa ere. Wakafa. Akali mwana wangu ndiye wachiseji na mulume uyu akuya na uyu. Ulendi vamu. Udombo zikwatamira kuti zimwe zikukhala zikuchokera kwani. Anzi makambozinzwa ere kuti zvikubva nekupi? Wakataula lao tokatola kwa udzinza kwa bawo. Chabwino nzikulu. Nkhani mwenzikulu si pamwepa pachita nkhani zizinji. Njakhala nikupata apa ate kufika pakumalizira nguva nzikulu zotokhala nukula. Alright. Anzi ndichabata apa ndombosiya apa ndobata apa ndombosiya chifamba niyo hafu. Alright. Ndikhala nikupeza zimwe. Andoza ndikugara ndichiona izvozvo. Adushaya ndipakenda famba madura kuti mbabale wa munangu familia yao ndita kuibatira hata chilando wakulitsa mwanayi. Adondofambo tenepo nekuhara. Chabwino nzikulu kwa udakhala kwatama iwepo mankhwala edakhala kupata chithu. Anzi kwa ukafamba mshongo ukapiwa ngozi kabata chinu. Ndikulati edapata chithu mankhwala yamwe. Anzi akabata chinu. Yalibe. Edapata chithu si zinthu zimwezo zidakhala zidamupa. Tsopanopa ndikhala nikupeza zidafereseri pomwe. Iwepo udabwera nazo zinthu zaudabwera nazo iwepo zidafereseri ke iwepo. Anzi zvinhu zvaukaya nazvo zvakafa kudhara. Ukumva? Udakwatama iwepo udakuthandiziwa si alibe kudzabzichosa. Kuthandiza na mankhwala edapata chithu mankhwala yamwewo. Namboti ndinofuna lino kukutamiza kuti alibe kupata chithu. Edapata chithu mazi. Anzi haana kuzvibvisa asi zvinhu zvakafa kudhara nemushonga wakabata. Ita mchadidi zvetikadi kuti pomo pandenda kuti akalapiwe mwana ule shongole ndodzombiwadi kenda kumba kule shonga ule ibo dzobata basa mazi mwana ule adzoshaya so pakutaura wedu tikaona kuti shongola kuti alibo tibatira so andotijera mali. Ulipe ujere wako bilipo volo mzukuru. Anza unojirwa mali mahara na sekuru. Adakuthandiza chadidi. Anza akakuthandiza chokwadi, anza akakubatsira chokwadi. Alright. Aliba zamalizira kudzichosa sikufereseri tudafereseri. Anza ana kuzozvibvise but kufa zvakafa kudhara. Ndizvo. Anadzina kuti supply man. Pai wanga Dushaya. Adafereseri pomwe. Anza akafira akafa ere. Wakafa moyo December. November. Makhala mumwi bzitsoka kwadarodwa nkhani za ufiti mumwi modabadwa iwepo nkhani za ufiti pomwe. Anzi mumusha mamakarolewa mune uroyi futi. Kozeta mumusha menyu macho uliko futi. Mimi ngana nule. Ndikubva alright ulipo inde so apa ndo pandaya kwese kuno kuti zvimwezvo mundigadzirirewo. Mundigadzirire hoshoerani ipere. Ngadzire pamba pangu ndugali mushina murume wangu
mulumanguyo ndokati pauno ninga mkadzi paumba pangu nende kagona usiku soni madzidzi kulira basi kumunda ndende kumuyi kukulala chaiku nilolalipswa kupezisira soni mtima ndikadzondola muka moyo ibasa nomenya ate ndizo Anazina kuti Verenisho mbani. Andanezera kuti Verenisho ndiani? Verenisho ni manu wangu. Munenge na wayo. Ninge nangu ini wedusira tsuku. Kubereka kwedu. Tamura mndu kwera bosi. Ansem sina kuya pamwe chete. Iye ndo mudza iye akutosupiswa moyo na afiti. Kumudza tiende. Ate kudzonditerera uno ninge nangu uyu wandu yanayo. Baba wacho uyu. Yobo ukurati mbari wako yobo. Anzu kutaka kuti ndiani wako Verenisho? Ni mwono wa ningina wangu wedusira tsuku. Mamuna ni mulume. Ndikakhala ndikuyang'ana pamwepa kukhala alekera kubwera nambodi kufuna kwache si adajesewa. Anzu ndakagala ndikamutaliza so anza si akajisiwa. So wakajisiwa nani? Adajesewa na ngazi. Anza akajisiwa ni mkadzi. Ndizo. Ndichokwadi sikulu. Chokwadi mbo kuita ni. So tida ukumbira mbo pumululo tipumulule nkadzi ule da utasieni naye. Ndiputa wakuti. Ndikhala ndikupeza nkhani ya uputa. Si ngazi. Akakhala ufuna nkhani za uputa. Ayamba akujesi. Anzu mkadzi akafuna na udze uputa. Anofuna utanga kujisa. Iye neti nogala naye pa umbapo ngadziyo. Wateta amuna pende vindi pene sungwenda ati munu mwangu nilambana naye kulambana naye ngenda kumanda. Kuonadi kuti neti perekeo tinyaneo nshongo wa chifumulo. Zikuita lini tukuona mshonga acho anujisa pene mba ufiti. Ichadidi wakajisiwa na mkazi wache. Shabuni nzukuru. Amfutikana atatandizike. Anza nodi wakuti abatsirike. Mwite zo. Khala nza kubasira mankhwala ya kutukhala kumpita ukambasiri akhala utandizike. Anzu ndichakupa mshonga kuti aende kubatsirika. Ola iti sekulu mite izo. Pala utafunga kumbukozwa kumberi. Pala utakumbuke kuno kwa tawuya kuno kuta adzokerere na uyu ninge naanga uyepo mkumu. Shabuni nzukuru. Anza yo ando kubatsira ayi mzukulu. Wanadzina ndinango nakhala mupeza pamwe panoti ada mbani. Ada ngomanga kasirene. Mkoma acho uyu. Ana mwana atafiriseri kwa. Anza ni mwana akashayaka. Amane mwana kashaya utanga. Jumwetu ndambuba mwana Mumba Anzizo zinto zomba menyuka izo. mfiti umwewu udakhala udapha mwana wachi mfiti wa muyu mwana umwepo. Anzi uloyi wowu wakabaya mumba menyu ndo wakakonzeresa uloyi. Oh. Anadzina kuti amaka mbani. Anza nonza amaka ndiani? Amaka ndio baba mkulu wedu. Kama na baba wedu akashaya. Baba yedu mwe wakashaya. Adeta ninga uya chibirika mwana. Wana wale hukumana. Nusarita na baba yedu wakashaya. Yanganani sukunomba kusokonezana pomwe. Pana nkhani ya ufiti pomwepo. Anzi tasa izo so pane na wewe uloyi manji. Ndo wakukonzeresa. Iwo ndo wakutenderera kapa umbapo. Sisi panopa nikakhala ndikumuyang'ana sipanopa lipanjinga sipanopa. Anzi Kamtalisa sipanopa lipanjinga sipanopa. Anzi ndikamtalisa sona sekulizo so atoli pa baskolo zo so. Iyo ano shandadi na baskola chenda kumunda achenda kupi akutenderera ndiye pa umbapo. Mukakhala mapita kwa anyabeze oko porofitiyali ankhala anyumwa kalekale. Anzi pamunoye uya kunyabezi kana kumpolovita. Anzi anogala anyuma kudala tosuduluka kudala. Ankhala kudziwa bzinsene. Anzi anogala toziwa zvese. Iye tidongo ndomuonadi muyu mukhombe na kuya koko ndoita adotola kumba dzache chisakumberi kwa uyu pa motorista achitenga munhu mbodza chienda chiponda chiuyu uyu chirambo tichani ichi chivulivulishira chiponda kumba dzire zikhalipo singo zidodzomaliziwa kuita tenepa na motorista yedzi chienda kusvika pano kuona nyoka iri yakuti yansolo kwese iri yasvika apo. Sikukwiri. Anzi ukuwire na sekulu. Kumbeza. Anzi makamuone. Akadalika.
nkhani ana dzukulu nkhani kichita ngati nkhani ng'ono nambuti nkhani ng'ono Azi na wenyu mungaone ngeti ngedigi azi na ikulu yakakulitsa singaite. Njikulu so tikukumbira kwa imwe sekulu kuti zvese izvi mutigadzirire zvione tikada kuti tikaenda kumbaka tikada kuti munhu wache tikafikire kulibe. Ngakoti zvimweza dzukulu imbana ndimbaphalina dzukulu mu. Azi ndina ndibaye munhu na sekulu. Nikhala ndikuthandiza munthu. Azi ndogara ndirobatsira munhu. Akakhala ndutu tokipa nikhala ndikuchosa pakhali palibe. Anza akagara nezvinhu zvekuipa ndogara ndazvibvisa kana pasina hapana. Pana nkhani zinango zimwezi zingakhala ndikulewa si zvintu tikakhala tikukwera nikhala ndikulewambo pomwemwe. Imwepo mukakhala mapita kumwe ndofuna kuti mukhale mupite muzembo katsiga bwere ndimkhale ndimuthandiza si pana mwana wache pomwe andikhala ndikupeza tafiresere pamwe. Anzi ndikutasa ndikaona pana katsiga apa. Pane ndikuona pane rufu pambera. Otsiga Nkakhala ndikupeza pamwe pangakhala ngachite mkwasa pamwe. Aza ngaita ngwasha ba. ndikunyado wangu kwa ine ndisano adalola ng'ono wangu ine. Amfuringana ndakhala kuwera thandizika. Anza ndakuta uya batsiwe. Pana mwanada akushupa mulibe kuna masekulu zvakwedu muzvizuwa lini. Pano ninati ndapita dzukulu. Anzi nini kumba kwanya ndisandambo kusvika na sekulu. Musati mulibe unyepa kunama pana nga mwanadi akushupa mwana mweyo iti tikuonadi kuti kumberi kwache mwana mweyo ndirufu. Nkhani yankhale adzapita pamwepa angakhale kupita nkhani zidapita na rutuli pamwepa. Anzi nawe angapinde papa yapita nawe yakafana neyali tuli. Si rutuli adafireseri pamwe. Atuli Atuni babangu. ndi babawa chiwa babawa Adafireseri. Anza kafaka. wakashaya na baba wangu ina diamba babawa kushaya shaya baba yangu ili kutsano payo. Zinkhala tikupezeka mukhala dzukulu. Anzi ndogara zvichipedzeka zvozvo. Yemuda yambira kuwera deba bukhala palibe nkhani zafireseri metro zimwe. Anzi dema kakasira kuya dai pasina nawo yese rufu iyi. Zvausaudzuwa sekulu muona kuya kuno ine ndikuona kuti ngirozi yangu na ngirozi yani imwe ide ndikwewa ina simba. Ngirozi yani ide ndikwewa ya ngumbo iduterera ate kusvika pano zvese zvitikazvizuwa lini imwewo zvakwedu muzviziwe tsona tuli wacho wakamushaisa mbani. Nkhala zimwe zinzukulu nkhani mwe ndankhala ndikulati nkhani zimwe zikhala zikuchokera moyo mwana mwepo. Anzi nawe yoyo kuzichokera ikubva mumba menyu musha menyu. Nkhala ndikuyang'ana nkhani zikwezi nkhala ndikupeza amaka basi. Anzi ndikatarisa ndikuona amaka chete ndikukonzeresa matambudziko esaya. Alright, tikupesepetu patikagala kumbaku palibe titoziwa kuti mbamaka basi palibe thangwe ndo hama ya baba wedu. Tango kushaya kwaita baba wedu iwo ndo akhadali kuti sati mbutere mbuyo mwawo ta muona baba oshaya osala baba nguyu. So tikuona baba weduyo apa payo athu kutibereka washaya tikuona apa ndita kuti pululu aninga matondo thangwe palibe pomwe pakutsakamira. Pamwepa dzukulu. Sipana nkhani accident kukhala kuchitika pamwepa. Anzi ndikuona nawe accident muli papa. Nkhani mwe ngakhale kuchitika na Njerina mukhala muziwa. Njerina ni mwana wangu ipano. Adalolwa chimoyo. Anzi akalolwa kuchimoyo ere. Adoloja kuchimoyo ndikashika. Njerina adalolewa pamuya. Chabwino dzukulu. Ngakhale tikuponyekera pang'ono kashika mwe ndakhala kupita nkhala kupeza chichitikira mchimoyo accident mwe. Anzi kashika ndikuona chitika accident kuchimoyo. Ali kuchimoyo kuli. Mufunikana ndumukonzedwe mankhwala mphepo imwe ikhale kuyima pomwe. Anzi munofana kugadzirwa mshonga kuti mhepo iyi ikwanise kumira iyi. Pamwepa ndapita patsogola dzukulu. Muna zvinango zvakulewa mulibe. Anzi muna chimwere chekutaura. Zvakulewa zvache ndizvo sekulu kuti zvese zvimwazvoona ndimwe na sekulu. Isu ndikazvizuwa lini tasvika pano panzvimbo yanu zvese mwatitaurira ndimwe. Zvese tikuzvisa mumaoko mwenyumo kuti zvese mutisukire. Isuwo tikabvira pano kuenda kumba. Tinoendambo kagadzirirawa kumba.
na dambudziko ledu lonse taichokana likumba chiya kuno tichidzokerera pomwe pala kuti akagadzirowe sali kumbale pala kuti uyu mkomanayu na mkomana nango masondi yakuyayo anobwerera pomwe bwera kuno penango malinga shoti penango ini nosala zvese achidzopedzisa mbawa tikukumbira kwa imo sekulu zvese munotipedzera ndimwe uyu simukakhala mufuna kubwera zikolo zuze mukhala mufuna kana ndongwera naye akhala kuti atiritiwe nkhani mnyendo zuze mukhala mumuziya Suze ni mnana watu ine ngono wangu bereka mwana wa Sigayo. Anzi ane nawo yake makumbo yanomunesa anoda kuti auye agadziwe. Alright. Sose panopanda kufuna kuwachaira zikolo. Anzi papa ndakuda kuenda nasekulu. Wakhala munacha kundima mukhala mkulera tu. Anzi makagala muneche kuda kutaura mugala mataurira. Dinango mukhala mkulera pomwe. Anzi kana pane zvimwe zvamuda kutaura mukwanisa kugala mataurira atu. Impano. Sekunda mwemiro mbatsira mshonga wabaya matemba. Na tsoka langu lesera mwela mwaona. Visa zvimero zviri mini wangu. Eniria mbani. Anazirati eniria angakhala mukuyangana pomwe. Anza mulibe ubale naye pomwepo. Eniria ndibe naye ubale. So kumakolo kwatu kwadaberekiwa mai wangu ine kugala kwako akaita ndo panoita ninga kubatana kuti ndo hawa masi ndilibe naye ubale. Amuna ukama naye Miriam. Ndibe naye kama. Kutulo kwako ankhala kubwera kayo. Anzi kuhope kwako anouya kawo. Anouya pese nekundikonza chaiko wangu ndikonza ndiye kugadziriza kubatana na amaka na mai wache Anzi alinota ndani. Alianota ni mhama ya babangu. Ni hama ya babangu alianota. Sipa nkhani za ufiti pamwepa. Anzi pene na moyo uloiga. Eniria umweyo na amaka pamwepa. Anzi eniria yeye na amaka anzi pane uloi umosingaite. Gulipodi. Anthu atatu anokhala nkupeza nawe zvabwino zvakuchita zvimwe zvinkhani. Anzi zvakita zvinakumira mushe zvakashata zvakaipa. Impande kugona kwangu kwanochita nema uyu ngirozi yangu. Wesa adonditaira kale adonduza kuti auya apa kutondiratiza maso. Ndikwaziwa pano ate nyoka yangu atenga ndiwo kuenda kutera kumwedzi handiende. Mulumu wangu hanishande naye nyumba watomvala so ni hada kukumbira kwa muli kuti zvese izvo zvanoita izvo zvese mundigadzirirewo kuti iwo akakhala wauya kuti aite zvita zvisaye mhamvu akhala chigumanawo na izvo kuti kuya kwako anoya akomanawo anoya na zvese akuya kuno kudzagadzirira Chabwino mzukulu. Anzi zvakanaka mzukulu. Mwakakhala mabwera zukulu mufunikana kuti muthandiziwe si pamwepa pamakhala mabwera imwepo. Zvinthu zvalianota zvimwebzi nezvamaka zvilibe kuchosewa zvinkhala zvilibe kuchosewa pamwepa zvilibe kubwera zviri kumwe kumweko zvifunika kuti zvithandiziwe. Anzi zvinthu zvantonyo zvimwebzi ndo zvakhala zvakubwera basi. Anzi zvantonyo ndo zvauya anzi zvamaka zvinakuya. Mufunikana wakakhala mabwera kumwe. Anzi zvantonyo zvacho zvakauya zvafa kudhara. Sona hapa ni hada ukuthi kuya kwache wakuya akomana wa ini no yawo komali yache nzosoya hawa nzoyana nkomana mwana wangu ini. Mufunikana muzabwera kubweza zukulu. Anzi munofana kuya mese. Pamwepo unofuna kupasira mukhala wepo yambira kaje wepo pankhala kubwera wepo nzakhala kubwera udalimba bwino. Anzi pamunouya mimi chakupa mshonga kuti mufanekena koja kupamuna muno yamakasimba zvakanaka. Sindikakhala ndikuyang'ana na body thupi rako rimweri. Anzi ndakatarisa uzi miri wako una sekulu. Ne miri wangu sekulu na miri wakaita ndikutoona kuti ndihosha za ndikutengoa muthupi muno kuti ndisaye uyu. So ndihada kukumbira kuti pakuyenda kuti tikanyang'ane mali pala kuti sati dzutuye kuno. Chabwino zikulu zvimwebzi ndikudzichosa si zvimwebzi. Ndikakhala ndifuna zvichosa ndikhala ndibe mhamvu manje si zvinthu zvimwebzi zvapezi zvikafunikana kuti zvimalire kumwe muna mulibe kubwera kwakuno zvinthu zvapezi pana nofunikana kuchosa zvinthu zvikhala zvikupezeka kweno. Anzi zvinhu zvacho zviri mundo zvemanga. Asikafane kuti ndibvisire kuno izvinhu izvi zvaifana kutokofira kumusha. Ukafunikana kuthandiziwa kumwe kuti zvimalira kumwe. Anzi waifana kubatsiriwa kokuye zvichiperera kokuye. Si pamwepa.
palibe chinthu chaningakhala ndikulekera sikubwera kale ndikundokhala ndutichosambo basi. Anzi kuya wauya kale na sekulu apa ndangokubatsirawo kuti ndingozvibvisa chete. Andibvisei sekulu pala kuti ndione upenyu hwakuti ndifambe ndikaone mali na mkomanayo kuti tidzokerere kuno. Zvinhudi zviri munodi umu chifwapa ndikha pana bzimu chimene chikwira chiterera mwense musana mumu mimba umu. Yangana pai wako yopada mukha chinthu pamoyo. Anzi talisa baba wako akaisiwa chinthu pamoyo ka. Ndo chakafanacho. Kusekulu. Ndo chakafanacho ini pesepa pakhaibe undikha ndisa mwezi wapera uyu. Iwepo ndikakhala ndikupeza watumbuliwa kuti khale zikumalamala palibe. Anzi katalisa wayedza kutumbuliwa ka. Ukaoneka uchibvisa zvinhu but pasina chikubuda. Ndizvo sekulu ndakaitadi tinepo chitombolewa dzinango chosewa chikhiwa dzinango anzo uchibvisiwa uchisiwa zvimwe futi. So kunobafunga kuti uyang'anirezi. Anzi pavada kuti utalise reza. Nikikhe nembo zakuti palibe mfiti zakhale zakupata pomwe. Anzi ndikuise nyora dzekuti apana muloya achauya futa chikuguma kama. Ita izvo sekulu tikauya tinokutendai tinoera kuenda liti tinodzokerera manje. Mutite izvo pala kuti uyu nkomana mumuite thangwa muvhenekera kale kuti waenda kwakuti mumwikhewo nembo isi mutite nembo titakule namba dzenyu tiende nadzo. Shakoni nzukulu tsopano panofuna kuti uikhe nyimbo ibodzi nati nakuchosera pamwepa. Anzi ndikuda kuti undiimbire hwani nyimbo. Yankhala kudziwepo panangonya mzimu panangonya kugresha nyimbo basi yankhala kudziwepo. Anzi chero yekuchechi unogona ngondiimbirawo chete. Ngirani mukhamwekha pamwepa. Mulungu pereka, Mulungu pereka, Mulungu pereka, ninga wakandipfuwa kuti ndisvike pano, utandipedze hosha ya mudumbu mwangu, nakupaladza hosha nakuumba kwangu. Mulungu pereka, Mulungu pereka, Mulungu pereka, andisunungule. Mulungu pereka, Mulungu pereka, andiopendekere. Zukulu yopota chenjeresa mali. Wajukumbuka tandi. Sekula. Yode. Tino utenge zvamudabwera nazvo zvikwere. Anzi torai zvamakauya nazvo. Zvakupfeka. Zvemuno. Zvinsene chitandofumira. Anzi ngazviye zvese. All right. Ndiri mtongini chibaizo iye chibaizo ndiri mtongini chibaizo iye chibaizo ndawe kutunga vakomana chibaizo iye chibaizo ndawe kutunga vasikana chibaizo iye chibaizo ndiri mtongini chibaizo iye chibaizo Zewe na mambu ayo zewe na mambu zewe na mambo ayo zewe na mambu kana ndikava kwara nguchandeza bayandisha kwara nguchandeza fungura mwana oh fasta kitando fungura zikuru sitembo zadida mwana ingamalirini tembo na tuntu tumwe tumwe Mwesa ufudu. Kuna ruyangani mbure nzukuru wamba. Kambore rwanango zvichokera kuona. Ndiona. Kuna muntu ukarubwerera uyidziwa zvichokera kuona. Yuko bora dzika mwe muda peza chintu ribe. Bora dzika. Anzi bora zvisa ukaona chinhu ere kana tauna. Aiwa. Andina.
Anzi ndiri ndongini chibaizo aiye chibaizo ndiri ndongini Chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana Chibaizo aiye chibaizo ndiri ndongini Chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana Chibaizo aiye chibaizo ndiri ndongini Chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana. Anzi ukuchionera chimzukuru ndikuchiona Ndindo gazi mwe. anzi mdendo ropa kao Gazi rinsene rukara rukumara ntubira wako Mungu. anzi ropa lese kalukupera mudumbu makomo Yangana buri buri. anzi talisa mshamusha mzukuru ndikuona ndiri ndongini chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana Chibaizo aiye chibaizo ndiri ndongini Chibaizo aiye chibaizo Ibeza chani mwanshi. anzi ukuchionera chimzukuru chichi ndikuchiona ingakamba Kamba mwe anafiresere kale. anzi kamba akafa kudhala kawa Bana kuza dundu zokhala kwera nazo wepo. anzi ndalanda kuza kuti zvinhu zvakoya nazvo zvakafa kudhala anzi ndiri ndongini chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana Chibaizo aiye chibaizo ndiri ndongini Chibaizo aiye chibaizo ndawe kutonga wagomana Chibaizo aiye anzi chichi mzukuru kamba Kamba pomwe adafiresere kale. anzi akafa futi kale kawa Bana kuza kodapita wepo udathandiziwa dundu zensene zvakhala zvafiresere kale. anzi kwakaenda ukabatsirwa kudhala anzi apana kana chinhu chipenyu zvakafa kudhala zvese anzi ndiri ndongini chibaizo aiye chibaizo ndave kutonga wagomana Chani mwanshi. anzi chicho chimzukuru kakamba Kuna dimaliza zensene sikunungu. anzi toda kuti tipedze zvese pane zvino so anzi ndiri ndongini anzi chichi kamba Zakhala zita anzi zingasi. zakhala dzazingani statu Zinayi. anzi dzinayi ona yakamba Sokonopa pana chiwere chakhala chasalira pomwepa. Ndifuna khala kuchichosa pomwe. anzi pane chimwe chasala futi ndoda kuti ndichibvise Mumwe nkhala ngula. anzi ukuinzwa ere nawe ndikutaura ndiri kubva Kuchipesa. anzi ukuchionere ndikuchiona Chiwere chimwechi. Ndichinkhala chikupita mumwe mwana mwepo chikhala chikupasira utenda chimwechi. anzi ndo chinokupa utenda mumusha menyu ichochi ola iti Umakhala ndula. Pomwe pamfurikana mukhala muthandiziwa zvikhale zvikumaramara. anzi paya munoda kubatsira kusvika zvipere Nangoti zvikatsveka zvakhala zvabwera zvimwe pana zvintu zvizinji zvakhala zvisalira kumwe dzona ndima tsonopa. anzi kune zvimwe zvasalira kumba zvitori nemwoyo Ndifuna ndichosewa pomwe. anzi zvikuda kuti zvibvisiwe futi Zvakhala zvimbochosewa. Kutenda mwoyo kukhala kumalingi. anzi zvagara zvisina kubvisiwa zvozvo hwere haufe wapera Gia wabara nyama. Una zinango zokulea pomwe. anzi une chimwere chokutaura mzukuru zvakutaura nazvo kuti komo tukienda apa kuenda tichibwerera po kuno ni mali pokuti apo pondoda kutakulai baba kuenda kumba ka kuti zvese zvipere Nzukuru. Nkhani mweyo ingachite ngati ingakumbire pamwepa. Si pamwepa ndakhala ndikuthandiza favora kapamwepa. anzi baba ndakubatsira mahara uya tinokutendai baba
ukakhala wabwera wewepo vinkhala vidafuwira se ini pano ndikakhala ndapita ni pano kumuyi kumweko pankhala wafungana pagamendo yekundilamutsa ni pano anzi panoda mali yakundisumuza ehe waimankhalalalewa anzi waimzere nawe andi kutaura yambani mwamvirana wensene kumweko ano makakhala mwamvirana bwinobwino makakhala mapeza kupita yekundilamutsa inkhala ndikupita anzi makawirirana kumusha kwenyu koko makawirirana muda zvakanakanaka mali yacho yakawanika munokwanisa kundisumudza si pamwepo mungakhale mwachita bwino se ndikakhala ndapita kumweko ndinkhala fiti ndinkhala ndikuzipata nchizikhira tinembo zvintu zvensene ndikhala ndikutichosa palibe munthu ankakhala kulodza pomwe munthu akakhala afuna pomwe kupita kalodza ankhala kupiwa ndi zvintu zvace anzi makaita so nini wandosvika popo varoi vese ndosiya ndapedza na sekulu sona apa ukula kuti tikapinda apa tite kufonerai kuti mwepo uyaiwo ayamba kuya komana ini pano ndilibe chingiringiri mzukulu mkhala muli ana mzukulu wanu anzi munotaura nesusu oho wewe bankhala ndalano anzi maimzere nawe andi kutaura so pano pana kufuna ndikukonzereni mankhwala anzi pano zvino ndakuda kukugadzirirai mushonga nyamulani zvintu zvanu zvachosewa nezvakuvhara zviviri panja anzi zvimwezvo zvifunani zvipite zvikashokewa zvimwezvo zvikhale zvokumalamala anzi izvozvi zvida kutoti zvitoenda kopiswa izvozvi zvimwe zvese zvikana zvakachibuda mozvirongedza zvenyu zvimwezvo mupite mukazvishoke mukamaliza kuzvishoka mubwere ndikuthandizeni ndikubatsireni mankhwala zvikhale zvokumalamala mukakhala mafuna nkhani yakupita kumuyi mufurikana kuti mwenseni mbumba yanu muyambe mumverana nambori kundichemera mulibe kumverana anzi munofanira kutanga magara pasi mese nehama dzenyu mese moungana moita chinhu hwani mozokwanisa kundichedza mushe mawirirana zvamune mawirirana so apa kuda kuti tikada kuti bveretu kuti pakuya kuri kuti mutigadzirire thangwera apa wamukule atawanda tikuita ine mbale mainini wangu mwana wawo wakuita mano wangu taita ndingatawanda pakuti tikudalisei tumuye uku temutola kuti mbaa kuti ndiye uku ndidzakugadzirirei panda mali yakuti chabwina zikulu yambani mwamverana na nzanu anzi tangai manzvirana nevamwe venyu wanangu mukamverana bwinobwino ndingakhale ndikubwera zakuthandizani fovolo pomwe anzi makawirirana zvakanaka-naka ndokubatsireka namahara mwepo mveranani basi anzi mimi wiriranai chete sindikhala ndikumva tsitsi manje mukubonera tabonera anzi ndikugara ndikunzwa tsitsi mukubonera zvisingaite penango mukauya mukatimalirawo penango nkhondo iri kwathu kuna nkhondo ibhigi yanganani mukhala muferesere ngati mkhuku pomwe anzi mukufa mke huku chadidi palibe tembo uferesere munthu mnango palibe tembo uferesere munthu mnango anzi pasina nguva unongoona munhu wafa isu tikaenda tikapinda ta mbale wangu uyu tindokataulira wese tikagale nawo pa udhuze para kuti tite pa kamanja tinokufonerai munomphanya nakutani nakuya awa ampaziwa paumba peda mai wangu ine na mai wache uyu baba mbodzi mai mbale wanu chabwino zikulu zilibe kipa so tsopanopa chokani mupite mukazvishoke zimwezi alright mbatsidzoke wenzire muzukulu mbatsidzoke pomwe ya hanzi haakana mese makasimuka zvenyu zimwezi mbachoke panja mbatite tukashokewe zimwezi